Share, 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 share. Gua malɛ, malɛ kɔn diaal. Canɛ thiaŋ kɛ mal. Kä canɛ but kɛ mal gua̱th mi kɔn diaal te kɔn thi̱n. Cɛ nɛr kɛ mal yɛn diaal. Dee kɔn share kɔn i̱ ti ci ben te. Ca lɔ di ŋal ben nin, but cɛ lɛ te lɛt, so ben raar te. Mɔc rɔ guam tɔt kɔ dɔŋ. Te di go̱rɛ dee kɔn lɛ ben cuma kɛ kɛ te kɔn kɛ lɛ bä lat. Mi jiram te kɛ show gua kɛ ji̱ Nuɔr di share. So dee kɔn luäk. Nhiam. Doctor Okuny. Doctor Okuny, bɛ tham, bɛ tham, bɛ tham. Thank you, thank you. You like that the long one. So, jiram gɔ, jiram bum bum. Ca dee yar ji̱ kɛ nhiam ni ŋi̱ci thuɔk. Yeah, thank you. You like that kɛ nhiam. Mɛ nhiam mɛ go̱rɛ ruacɛ kɛ jɛ, wä nɛnɛ. Lar yɛn diaal te luac, yɛn diaal te kä America, yɛn diaal te kä Australia, Europe, anywhere in the world, Nuɛr thin kɛɛliw ma South Sudan. So ɣän go̱rɛ bi ruac kɛ diɔk. Ala ko̱r. Ca tɛr kɛ ni da̱rɔ kɛ ni nan diɔk diɔk kɛn mɛn tuɔk kic. Mɛn jɛ lar ɛ bɛ. Mɛ bä kɛ nhiam ma kɛlɛ kɛ nhiam dee jɛ kɛɛliw. Kɛ nööŋ kɛ thul biɛli. Ŋa cikɛ kap cuɔ̱ŋ? Thilɛ ram cikɛ kap cuɔ̱ŋ. Min go̱o̱rɛ ruacɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ walɛ go̱o̱rɛ jɛ bia liŋ kä bia run pal piny jɛ ɛlɔ̱ŋ. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal, mostly ŋuɛ̈ni. Ram nhɔk ɛn ɛn bɛ ci mani bä kɛ gaŋ. Lakin cikɛ rɔ̱diɛn moc kɛ team mi cɔal i̱ Luac Ciri. Dɔ̱ŋ ŋäc yɛn ɛ mɛ pay ben kulɛ ben yiëth kɛ na. Ca support ɛ kumɛ. Ca support ɛ ŋa̱ni. Kui̱ support ji̱ America guɔmɛ. Kui̱ support community bär kɛɛliw. La team mɔ ca rial kɛ la ɣɔn nɛ tëë ka nyuak zun. Mi tëë ko̱r ci rom cɛ jek nyieny kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Bi kɛn ben bakɛ ko̱o̱t bikɛ dhil ben kɛ jɛ rɛy car mɔ bi kɛn Nuɔ̱ɔ̱ri bi kɛn ben yɔt ma ciɛ bikɛ ben yieth kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Jɛnɛ mi jɔɔcɛ kä ɣöö nɛnɛ mi ciɛ nɔmɔ lat kɛ jɛ. Kä jɔɔcɛ kä ɣöö nɛnɛ jɔɔcɛ tekɛn kɛ team mi ci kɛn rial kɛ ɣöö nɛnɛ bi ben a yieth kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri mi la dec mi ci kɛn a form. Ɛŋu la carun nyɔkɔ? Ɛŋu la next step kä yɛmɔ thiec rɔɔdu kä rɔɔdu, ɛŋu la next step? Mi bi naŋ. Bia lip ni ɣöö nɛnɛ bi ko̱r rɔm ben ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r zun ben kä Matar bikɛ ben kä Akobo ben a jal kɛ cok bɛ tɛ kuar kɔn di pen Nuɔ̱ɔ̱r ben. Ti luäk Nuɔ̱ɔ̱r dee Nuɔ̱ɔ̱r ben dee kɛ Nuɔ̱ɔ̱r kiɛn ben luäk kɛ ko̱r. Ca ri di ji̱n kuäär mɔ. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ti cɔal Luac Ciri tɔ̱tɔ̱ nööŋ kɛ la ɣöö bi ben yieth kɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä tëëkɛ kua̱r Nuɔ̱ɔ̱ri ti ci rɔ̱diɛn lɛl ala ɣöö nɛnɛ kä pen kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö bikɛ ben gua̱a̱k ko̱r. A duɔ̱ɔ̱p ɛ meth. Pen yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö nɛnɛ bikɛ ben gua̱a̱k ko̱r kɛ jɛ mɔ. Kä tëëkɛ nɛy ti ci rɔ rialikä kɛ ɣöö nɛnɛ bikɛ ben yiëth kɛ Nuääri ti ca rialikä ɛ kɛn. Ti la dec bär. Mi rum ni jɛn kɛ Nuääri kɛ rɔ rial kɛ jɛ kä kɛ kui̱ Nuääri. Ji̱n kuäärä mɔ ku gan muɔɔr tin den a kulɛ bä luäk tin kulɛ jiɛn kä Nuääri thun jiɛn kɛ kɛ cio̱kiɛn. Bäkɛ nɛ Gambɛl. Kɛ ɣöö nɛnɛ bikɛ na ben luäk. Kä peni kɛ ɣöö nɛnɛ dikɛ moc kɛ thulbil. Kä nakä ni dämuɔɔr kɛ nyimuɔɔr kɛ gatdu. Ɛ kɛ nakä tɔ. Kä ji̱n kuäärä mɔ peni ɣöö nɛnɛ bi na bikɛ ben. Ku ji̱ la ŋa. Bä yɛ la di story mi cɛk cɛk mɛth kɛ jɛn kui̱ luac ci ri mɛ mi ci bänä ni kä Gambɛl. La luac ci ri mɛ ni lur ni ɛ dec mi ci kɛn ɛ puɔm mi ci kɛn ɛ rialikä mi bi yiëth kɛ Nuääri ɛn ɛ tɛm mi ci Nuääri wä nɛnɛ kuɛ bar attack. Bɛ yiëth Nuääri mi nakä ni Nuääri ci kɛn bi ben. Ko̱nɔ. Ruacɛ mɛ wek yɛn nɛy diaal ti thol yio̱w gua̱n kun diaal ti yɛn thi̱n. Ti ka America gua̱mɛ. Ɛn group kɛɛli mi ca puɔm mi ca yio̱w cak yor piny la kɛ yio̱w Nuääri kɛ yio̱w community kä. No way yio̱w ti ba jɛ kä yɛ kɛ ca kam yɛ tɛ. Kɛ nhiam ca ciötdu ca bi lar. Rɛwdɛ ji̱ ram ca jɛ kä yio̱w. Ca käm ni kɛ ji̱n ɛn ɛ wa da̱ŋ ni kɛ thuk duël i̱ ŋak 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 dämaarä jɛn ɛn gaŋ kɛn a tëë burut gaŋ kɛn kɛ. Ko̱mi thilɛ yio̱w ti ca duec. Ŋot dee yɛ rɔ run gaŋ. No matter what. Plan nun te tek ɣöö nɛnɛ yɛn ji̱n America ŋuɔ̱n yio̱w. Kɔn ji̱ team nɛmɛ guŋ gɛŋ nɛy, kɔn gɛŋ nɛy gua̱a̱. Nɔmɔ cɛ lɛt. La yio̱w ti ca thol ti wä ni kɛn kä direct kɛn nɛy ti bäk kä Nuäär zone. Tin bi na bä luäk kɛ ko̱r. Ɛ kɛn bi duɔr jek ɣɔni, kä kɛn ba luɔc jɔkɔ, ɛ kɛn ba kööt tɔnɔ. Guic la ram jiɛ, guic la ram te nɔmɔ ni a lɔcdu ciɛ car a thil mi naŋ a thil. Thilɛ rial mi bi ji̱ raan Gambɛl ɛ jek. Yɛn ji̱ Gambɛl ba yɛ luäk ɛ community te Gambɛl. Ɛn ram te, ram tekɛ cieŋ mi ŋäc ɛn ɛn dee bä näk. Bɛ yio̱w dhil go̱o̱r bɛ kɛ dhil yor piny dhɔrɛ. Yor ni jiɛn dhiec piny, yor ni ki̱th piny, yor ni kuth dhiec piny, bi yio̱w dhil yor piny dhɔrɛ. Kä bɛ te gaat bi rɔɔdiɛn kuany la bi kɛn yio̱w dhil thor dhori. Kɔ gaŋ ni ji̱. A jɛn ta̱a̱ lät bärɛ. Ŋu ci kɔn lät kä ŋuan kɔn. Ŋu pen kɔn ɔ thol kɔn yio̱w la kɔn. Ŋu pen ɔ kɔn ɔ lät kɔn ɛn mi ciɛ jɛn ɛmɔ. Ɛn ta̱a̱ thol kɛ yio̱w kɛ jɛ ŋu cakɛ thol kɛ jɛ mɔ. Cäŋ jɛ jɔɔc ɛnɔ ni ɛmän dee kɛn kuan dee kɛn kɛ thal dee kɛn kɛ nööŋ gaat gua̱th te kɛn thi̱n. Yio̱w tin thol kɛ kä America. Ji̱ ram a ca jɛ kɛ yio̱w. Ci nɛ go̱r mi nɛ ciötdu lar. Kɔn ɛmɛ cɛ tuɔɔk mɛ thaar. Ca gaat ŋuan cakɛ yɛn. Ca ti ŋuan lɔ̱ŋ cakɛ la̱t. Thil ciöt ram go̱o̱rɛ mi nɛ mention mi ca ji̱ jɛ kɛ yio̱w. But yio̱w tin ba jak bik wä direct to Nuer zone. Kä nɛy diaal tin ci ben. Gua̱n tin cikɛ ben thi̱n ti bi na bä luäk kɛ ko̱r. Ci nɛ go̱o̱r bikɛ lo̱c jɔk nyɔk kɛ cio̱kiɛn. Bakɛ go̱r thul biɛl bikɛ lo̱c jɔk kɛ. Ko̱nɔ kɔn diaal. Guic yɛ la ram jiɛk, guic yɛ la ram tet ji̱ ram te Gambɛl ko̱n ɛn ɛ guur yio̱w, ba yio̱w jiäkä ji̱. It's done, thil rial ba jiäkä ji̱ nyɔk. Guɔth ni kɔn gɛŋ kɔn thi̱n kɔn diaal kiɛ guɔth kɔn thul kɔn thi̱n kɔn, a thil rial wä kä Gambɛl. Kɛn bikɛ rɔ̱diɛn gaŋ, mi nhɔk kɛn bakɛ näk bikɛ rɔ̱diɛn ja̱ nak kɛ tet, okay, bikɛ nyuur. Banɛ diaal la bät tin la na bä na luäk bikɛ ben kɛ cio̱kiɛn, kä bikɛ lo̱c jɔk kɛ cio̱kiɛn, ni yɛn ciɛ dee car, thil yɛ car mi ciɛ jɛn ɛmɔ, mi dee lɔcdun jiɛk kɛ jɛ. Jiɛ ran kɛ cio̱kiɛn ni kä warda teth thi̱n. Bɛ ben nyieeny kɛ na thil mi camɛ bɛ lo̱c jɔk nyɔk kɛ ciökɛ. Car yɛn ɛ di. So konɔ kɔnɔ lät yio̱w ti ca jak. Thil rial i̱ wäkä yɛn bur diaal tɔm i̱ ku yɛn ɛ bia gaŋ dun kɛ rɔɔdun päl i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ. Gak yɛn kɛ kui̱ yio̱o̱ni nɔmɔ riɛkdun. Nɔmɔ riɛkdun gaŋ yɛ rɔ nuɔl tiɛɛr rɔ gaŋ nɔmɔ riɛkdun. But the point ni ɣöö nɛnɛ nɛy ti bi nɛy kɛ luäk kiɛ ti ba rɔm kiɛ ti ba moc kɛ duɔ̱ɔ̱r tin bi jɔc kɛ ɣöö nɛnɛ cikɛ na bä luäk kɛ ko̱r. Kɛ nɛy diaal ti bä kɛ Nuer zone. Okay, canɛ mɛn wä kɛnɛ mɛ canɛ car kɔn diaal kä go̱o̱r kɔn ɛ banɛ jɛ ŋa̱c ŋu bi tuɔɔk kɛ jɛ mɛ jɛn step banɛ wä thi̱n. The next step danɛ ŋu mi cɛ ku jɔc kɔn ɛn te bär kɛ dec. Mi bi ben a yieth kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti la ŋuɛ̈ni kɛn ti ci kɛn kɛ puɔm. Ŋu la next step? Kɛ ŋäc kumɛ diɛnɛ ŋäc bär diaal kua̱r diaal kɛpɛ nɛni diaal mɛni bäny ni kuäär a lämi thu mɛni kua̱r diaal ŋäc kɛnɛ. Wun ɛn tekɛ dec mi kɛn puɔm tekɛ ni Anyuak zone mi cɔal i̱ Luac Ciri. Ɛn dec ɛmɔ mi ca puɔm ɔni tëëkɛ mɛc. Mäc diaal tin tekɛ jɛ kɔk kɛ community. Kɔk kɛ Anyuak Limath Maber, kɔk kɛ Anyuak community, kɔk kɛ ɛn Anyuak kɛɛliw mi tekɛ Gambɛla kɛɛliw. Kuɛ contribute kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ gatkiɛn tɔ bɛ kɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ŋu la next step kä kɔn? Jɛn ɛ my idea jɛn ɛ. Ŋa̱cɛ jɛ ci kua̱r kɔn bi nhɔk kɔ kua̱r kɔn dual kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ci kɛn kɔn a läm i̱ community diɛn nhiam la kɛn a läm i̱ rɔɔdiɛn nhiam kɛ nhiam. Mi ji̱n gat mi nhɔk ɛn ɛn ɛ bi community bi ɛ gaŋ. Ti ni ri mi ni yɛ rom kɛ. Ku kɔn te rɛy Nuer zone mi nhɔk kɛn bi kɔn te rɛy Nuer zone kɛn kua̱r kɔn bi kɔn te rɛy Nuer zone. Ku kɔn nhɔk kɛn bi kɔn te gua̱t te kɔn thin bi kɔn te gua̱t te kɔn thin. But financial ram bi kɔn luäk ɛ community Nuäri kɛɛliw. Mi nhɔk yɛn ɛn bi tekɛ community, ji̱n community Nuäri nɔmɔ kiɛ ji̱n Nuäri mɔ. Nhɔk yɛ ci bi li̱w ni ciaŋ. Bi kɔn tekɛ respond. Bi kɔn dhil tekɛ nɛy ti bi te thi̱n. Ti bi community kɛ dhil gaŋ kä bɛ kɛ rɔm kä bɛ kɛ kök kuak tin go̱r kɛ ba kɔk. Nɛmɛ ca ko̱r mi gɛ yɛn ɛ gui yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ cɛ yɛ bi cop gua̱n kɔn te yɛn thi̱n. Bia li̱w ɛlɔ̱ŋ kɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t. Go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ kɔn diaal community Nuäri kɛɛliw te Gambɛla kɛɛliw bɛ yio̱w dhil duec kɛ bɛ kɛ dhil rɔm. Duec kɛ tɛny te ma go̱o̱r dual thi̱n. Kɔ gaŋ ni rɔɔdu, gaŋ ni ji̱ ji̱n kuäärä mɔ. Gaŋ ni ran tëë thi̱n ɔ bɛ gaŋ. Nhɔk kɔn läth kɔn kɛ gua̱a̱th meth, läth kɔn kɛ gua̱a̱th meth bi kɔn dhil a gua̱a̱th läth kɔn bi kɔn lath thi̱n. Nɛmɛ jɛn the next step mi na thi̱n. Thilɛ yio̱w ti duac kɛ nyɔk wa ka̱m ni kɛ yɛ bia kɔ cam bia kɛ thuk run bi ko̱r nyɔk rom nyɔk ba yio̱w nyɔk duec nyɔk ba kɛ cam ba kɛ thuk run bi ko̱r nyɔk rom nyɔk ba yio̱w duec ba kɛ cam. No way. Bɛ dhil tekɛ post mi na ben a lor cäŋ ba bä lɔŋni kɛ thi̱n nyɔk. Nɔmɔ jɛn kɛl ba la lät. Kɔn i̱ ciaŋ ji̱ America gɔaa cuc kɛn kɛ thol yio̱nä. Ko̱r kɛn a ŋɔk bi na nyɔk nyieny run ba yio̱w nyɔk thol walɛ. Bi na nyɔk nyieny run ba yio̱w nyɔk thol walɛ. Yio̱w di la thol kɛ ŋuan kɛ lɔŋ. Mi cakɛ duec kä biri la almost dak ɣɔn 3, 4 million. 3, 4 million cä ca jäŋ nɛ kuakɛ 2 million kuakɛ mec kɛ kɛ dee kɛ kɔkɛ kɛ. Ba riɛkdan tëë kä community Nuääri mɛn kula kua̱r tin kun a la bo̱th kɛ wä dual kɛn. Te bär kɛ gaat ti lor kɛ, te bär kɛ ni tin la dec ni ti lor kɛ, te bä kɛn bikɛ Nuääri bä näk ni ciaŋ 24/7. Ba kɛ köt bä kɛn kɛ rɛy a bobä, bä kɛn kɛ rɛy gɔk. Nööŋ kɛ kɛ thol biɛl i̱ tɛny kä ŋi̱c kumɛ jɛ guic ma kɛlɛ kɛ a wäŋ kɛn cakɛ kɛp cuɔ̱ŋ bikɛ Nuääri bä näk thil mi lar kɛ kɛ. Bikɛ loc jɔŋni kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱ŋ mɔ nyɔk kɛ mɛc kiɛn kɛl kä cakɛ kɛp ɛ kumɛ. Yɔ ci Nuääri action cɛ naŋ bi dec rɔɔdɛ kɛ li bä rɔɔdɛ li̱t Nuääri jek yɛn mɛcni kɛ. What? Cɛ sɛn cɛ mɛk ɛn ɛmɔ. Question mɛk kä ji̱. Cɛ sɛn cɛ mɛk. Ko̱nɔ yɛn Nuäär community kɛɛliw tin tekɛ Gambɛl. Nɔmɔ jɛn the next step. Mi wa i̱ pärä kɛ ti dhɔl bi pärä kɛ bikɛ ben kutu go̱o̱rkɛ yio̱w kä ji̱. Mi tëëkɛ kɛ ji̱ thomnikɛ. Step wä na thi̱n bi na rɔ̱diɛn dhɛl gaŋ. Bɛ tekɛ nɛy ti bi dhil cuɔ̱ŋ kɛ kɔn kɛɛl. Tekɛ nikä, tekɛ nikä cɛ yɛ go̱r. I don't need any politician mi yɔtdɛ kɛ jiök ɛn ɛ na bakɛ jiök bakɛ lath ni. Cɛ ruacdu cɛn ɛ go̱r cuɛ yɔtdɛ kɛ bä cɛn telephone cɛn mi kam nhial. This time ɛ tɛm kɔn nɛnɛ bi ŋuɛ̈ni bi kɛn cuɔ̱ŋdiɛn ŋa̱c. Bi ŋuɛ̈ni bi kɛn thuɔ̱kdiɛn ŋa̱c. Bi community Nuäär bɛ ŋa̱c ɛ thuɔ̱k la nɛnɛ kɛ ji̱ Ethiopia ti thuɔ̱k. So go̱o̱rɛ jɛ bia lath ji̱ dhedun ɛn ɛmɔ. No way. Kɔ ciak thuk nɛn. Kuɔr kɔn kuɔr Nuer zone. Pen kɛn gaat ben kɛ thul biɛli. Pen kɛn na ben jɛl na kɛ cok. Look kɛn ɔ ben na kɛ thul biɛli. Ca thul biɛl ca lo̱ŋ kɛ mi go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ba kam gaat ti bi na bä luäk kä nak ni gaat mɔnikiɛn. Car mi te ri nɔmɔ. So kɔn a cä thuɔ̱k thin nɔmɔ. Yɛn gaat diaal tekɛ Gambɛl kiɛ ti wi̱nɛ mi go̱o̱ri jɛ nɛnɛ bi ni jɔny kɔ bi ni jɔny thin nɔnɔ bi tekɛ ni di bia rom yɛn kɛ. So ba la ri jam nɔ. Ba ji̱ jek kɛ duɔ̱ɔ̱p ba ji̱ jek kɛ jam. The most ba ben gua̱n diaal. Ba ben kä Nuer community. Ɛn Nuer nhɔk ɛn ɛn ca bi nɛk ɔ bɛ dhil tekɛ mi thop kɛ pay ni ciaŋ. So nɔmɔ banɛ ji̱ dhɛl la lät. Thil mi go̱o̱r dual thi̱n. Thilɛ mi go̱o̱r dual thi̱n. Nɛy diaal li̱w ni ciaŋ wär kɛn cäŋ dɛr kɛ nɛy di ciɛ nɛy di kɔn tin tekɛ muk tap tin te nyuur gua̱n di kɔn tekɛn thi̱n. So banɛ dhil la lät nɔmɔ. Thil ɣöö nɛnɛ bi ko̱r rom ba yio̱w dhol ba kɛ jak ba kɔ cam bikɛ thuɔ̱k. Ni run inɔ the same thing, no. Bɛ dhil te nɛy di permanent ti bi dhil nyuur ti bi community Nuäärä kɛ guic ɛ ɣöö nɛnɛ nɛy tɔ. Ɛn riɛŋ mi ci Nuäär jek ɛ jepɛ. Ɛŋu? Ɛŋu ci makɛ kui̱ bär kärɔɔdiɛn. Te kɔn kɛ jep mi na la lɛl ciɛŋ bɛ dhil tekɛ nɛy ti bi na lor anytime. Mi ci Nuäär ci jek ti bi te kɛɛl kɛ ji̱ Ethiopia kä Gambɛla. Jɛn go̱o̱rä lar yɛn nɔmɔ cɛ thuɔk thinä. Puɔ̱ny mɔ jɛn puɔ̱ny di̱t go̱o̱rä nɛnɛ gua̱a̱r raar ba raar kɛ jɛn kɔ bia liŋ gua̱a̱ wä nɛnɛ. Nɛ dɔ tekɛ kɛ dec mi ci kɛn rialikä. Tekɛ ŋuɛ̈ni ti kɛn rialikä. Ti nyuur mi̱th kɛ kuäni ciaŋ tekɛ yio̱k kɛn käp kɛn mi tëë mi ci rom pur kɛn ro̱d ɛn ruup. Bakɔ can kɛ thul biɛl bikɛ ben. Bikɛ ben cuɔ̱ŋ bikɛ ben fight kɛ kui̱ bär. Ɔ kä ŋu ciɛ lät ɔ. Wi̱du janikɛ ŋu ci wi̱du use ɔ. Te kɔn kɛ do̱r mi di̱t cäŋ thol ni yio̱w wäl kä ram kɛl. Dee kɛn ka tɔ mi̱eth dee kɛn mecɛ dɔ dee kɛn kɛ kɔk. Lɛni wi̱du. Okay. Duŋ ci ɣöö cɛ nueeri jek la nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m nɛy ti bä kɛn la dee kɛn thuŋ ni kɔn diaal thil mi dɔ̱ŋ ci dɔth. Jɛn ɛ bäk kɛ nɛy ti kur ŋuan te wi̱c ti ca nööŋ ti jäl kɛ mac kɛn diaal thil ram kɛl mi thil mac. Kä ŋuɔ̱t cɛ ra̱ny kɛ kuɔl a buɔ̱m mi pek kädi kä thil dic mi ci kɔn rialikä ci ta̱a̱ ci kɛn rialikä kɛ jɛ mɔ. Mi ci kɔn gaat kur rialikä ti ci kɔn rialikä ci kɔn kɛ moc kɛ ram mi te kudiɛn mi jɔc kɛ nɛnɛ bɛ community nueeri bɛ rescue. Dee kulɛ pek di. Dee pek di cɛ thuɔk thinä. So luac ci ri respond ni wä nɛnɛ. Bi kɔn tekɛ ni ti luac ci ri mi dɔŋ bä mi bi te kui̱c mi mi nhɔk ni ba cɔl luac ci ri bi kɔn cɔl bä luac ci ri. Mi jɛn ca käp kɛ jɛ kumɛ kä mi ba käp kɛ kumɛ, okay, bi kɔn a päl. So the action ni wä nɛnɛ mi ci kumɛ action naŋ kɛ kui̱dɛ bi kɔn tekɛ na ti bi tɛl a reserve. Kɛ riɛm dan a riɛm bä. Mɛn dɔŋ rɛwdɛ ɛ duɔl yio̱ni cɛ yɛn i̱ dial tekä America cɛ lɔcdɛ tɛth. Kɛ ta̱a̱ cia na ŋäth kɛ jɛ kiɛ cia guic kɛ wä nɛnɛ. Bia cuɔ̱ŋ kɛ community dun kɛ lɛ mostly män ɛlɔ̱ŋ. Män ɛlɔ̱ŋ. Yɛn män tekä America guɔ lar yɛ te lɔc ɛlɔ̱ŋ. That's kind of män ŋäth ɛlɔ̱ŋ. That kind of män feel nɛnɛ dee män dee kɛn wuni dee kɛn leny. Kɛ kɛc ikɛ wä nɛnɛ ya ba yio̱w ba kä dol kiɛ ba community ba luäk. Of course ŋa̱c jɛ wuni tekɛ ti ŋuan dɔ̱ŋ la ji̱n te family mi di̱t mi dɔ̱ŋ di rɔm. But ci yio̱w wäl kiɛ yio̱w di jɛn da̱r rɔ ci kɛn ci dee dhal kɛ wä nɛnɛ di community di yɛ luäk kɛ. But cä män cä kɛ nɛn cä power in ca nɛn. Jɔɔc ɛ thok kɛ ni di dam na. Jɔɔc ɛ thok tekɛ kɛ yiey ti jɔɔc kɛ wä nɛnɛ wiee lɔcdiɛn kɛ wä nɛnɛ ni di li̱w. Ɛ ji̱n wut di di ji̱ ram te ŋot ɛ dap ciɛk all in all. So lɔcdiɛn cɛ kɛc ci kɛ lat mi gua̱a̱ ci kɛn ɛ lat. Lat ci kɛn ɛ lat ɔ bɛ dhil jɔɔc ba nyuɔth kɛ gua̱a̱ ni mi cɛ lat i̱ mi gua̱a̱. Mi tëë yio̱w ti ca duɔlä nɔm biɛ ku thiäŋ thiäŋ dɔŋ la ji̱n mi tëë yio̱w ti tekɛ. Ca kɛ duɔlä ka̱n kɛ duɔlä thil mi naŋ ji̱ thi̱n but ŋɛth ɛn ɛ yio̱w ti cop kä mak bikɛ dhil wä kɛ duɔ̱m mi gua̱a̱. Kä cikɛn wä la wa cam ni kɛ nɛnɛ bikɛ cu thok. No way thil rial jakä nɔnɔ. Ba yio̱w dhil jakä duɔ̱m mi bikɛ jɔɔc kɛ wä nɛnɛ nɛy tɔ ba permanent ni bi ni kɛ nuɔri gaŋ kɛ jɛ. Thil rial mi jakä nɛnɛ ba kɛ cam bikɛ thuɔk run a nyɔk duny jɔk. Ɛ ji̱ America ci ko̱r mi nyɔk jakä yio̱w. No way. Ji̱ America mi tëë mi ci dak ŋäc kɛn te na lɛt. Okay. Ba community cɔl ba na luäk. So kɔn thil ci na ŋɔaŋ duɔl yio̱n. Bi na nyieny run ba duɔl yio̱w duɔl ba kɛ jak. Ba yio̱w nyɔk duɔl run ba kɛ jak. So bi te na duɔl yio̱n ni ciaŋ thil permanent things. Cɛ bi lɛt. Mɛn lɛt ɛ ɣöö nɛnɛ ba yio̱w dhil dol ba action ba naŋ. Period. Nɛ mɛ ba moc kɛ pɛk bi na dhil tekɛ ni ti bi na lor. Ti bi te cuŋä ti ba ŋa̱c ɔ nɛ tɔk kɛ ŋa̱nɛ. Tekɛ ni, we don't care. Ɛ wänä kɛ nuɔr ben tew mi nhɔk i̱ bi nuɔr ben gaŋ. Nhɔk ni jɛ bi ben guɔt ni thin. So bä wä kä plan diɛn. The next plan ni go̱o̱rä wä thin. Thiaŋ ci kɛn duɔl kɛ thapä däŋ mi tekɛ 45. Thapä däŋ mi tekɛ 45 cikɛ duɔl. Cɛ jɔɔc kɛ report ci kɛn lat kä duɔl yɛn ɣöö nɛnɛ cɛ kɛ näk ni ti ŋuan. Ci ko̱r cɛ bɛc kä kɛ. Cɛ ni ti ŋuan cɛ kɛ näk. Okay. Ci wut kɛ lar ɣöö nɛnɛ kɔ cɛn ciötdiɛn bi lar kɔ dɔ̱ŋ dee kɛn ŋa̱c la warɛ nyinikiɛn. Bi go̱o̱rä bi ruac ni randomly bi kɛ guic kɛ ta̱a̱ bi kɛ guic kɛ jɛ. Ŋa̱c ciöt bä ja̱ thi̱n in gua̱a̱ kɛ US. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ banɛ kɛ jek di. Kɔ cɛ jɔɔc kɛ ɣöö nɛnɛ ko̱r. Ci kɔn bi luäŋ ɣöö nɛnɛ wä na dee rɛk bakɛ attack. Ci kɛn ben kɛ mec ti ŋuan, nöŋ kɛn mec kɛ Pagak, nöŋ kɛn mec kɛ South Sudan. So nyini kɔn kɛ ji̱ South Sudan. Kɛ ɣöö nɔ, ci kɔn gat kɔn mi ja̱ thuk. Ɛŋu banɛ lɛl ɔ? Ɛ mal a nhɔkɛ. Canɛ mal canɛ jɛ nhɔk. Banɛ nɛ kɔn col through mal. Wee lɔcdun te liŋɛ gua ji̱n döŋ kɔrɔ kiɛ ji̱ ram bum wi̱c mɔ. Kɔ yɛn Nuɛɛri lat kɛ yɛ duɔɔr wi̱cdun la wee tet ci yɛn a liŋ. So konɔ banɛ kä col through mal. Through mal di. Canɛ diɔk jɔk nɛ ŋuan jek bakɛ näk. So ba wä mal lic banɛ tɔ bakɛ gör. Ɔnɔ kɔ biɛ liŋɛ. Ci ku liŋ yɔ cɛ yi li̱w nɔmɔ thil mi naŋ mak thin. Nɔmɔ duɔl mi duɔl kɛn thiaŋ kɛ wäär. Carɛ jɛ gɔaa kä bia go̱o̱r bia liŋ. Ci gat kɛl nyɔk lar ɣöö nɛnɛ chance dɔ̱ŋ dee kɔŋ jek kɛ jɛ lɔŋ tekɛn kɛ Christmas mi bän kɛ ɣöö kɛn la kɛn Christmas duŋ kawayni la kɛn a lät. Kɛ ɣöö cikɛ ji̱ Ethiopia. La kɛn wä ŋuan lɔŋ la kɛn wä mɛ kui̱ yiër ama la nhɔakɛ te. Christmas ba lat ɔni. Cäŋ bok ni kɛ buɔ̱m. Bäni ram kɛ la duɔ̱cɛ kɛ mac näk kɛ nɛy ti ŋuan. So bi kɔn nɛ kɔn bi kɔn kɛ jek kɛ jɛ. Canɛ mal canɛ jɛ accept. Ni mɛ ruac mɛ kuël wä kä ji̱ luaak Kuɔth. Tin kɔn ti la Christmas latkɛ bɛ jiɛn bi na jiɛn. Kä nu lɛn ba gaat ŋuan naŋ raar bik wä kɛ wi̱c kubri kä bik wä ni kui̱ yiër kui̱ bär. I̱ kɛ wä kɛ ji̱ luaak Kuɔth. Ɔnɛ. Ɔnɛ. A palu mɛnɛ nɛn bɛ mi bum ilɔŋ. Naŋ ni na raar wär ki kui̱ yiër naŋ kɛ kä stadium. Bi nuɔ̱ɔ̱ri ji̱ kulɛ ben thiec run ci mak lar dɛ. Konɔ. Go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱ nɛnɛ yɛn community nuɔ̱ɔ̱ri. Wanɛ jɛ ko̱n nɛnɛ a thɛlɛ ram mi. Bä raar kɛ Christmas kiɛ mac cin la bɛ jiɛn bɛ wänä kä kui̱ yiër. Christmas latdɛ jɛ rɛy Nuland. Ɛ rɔ wilɛ jɛn Tharkal i̱ wɛn dan ɛ rɔ wilɛ thi̱n. A tiap rɛy Nuland. Ɛn Christmas. A thil ba, a thil manara mi wä thi̱n. A thil guam mi cupä thi̱n. So go̱o̱rɛ jɛ nɛmɛ bia la lät. Nɛmɛ mi lɛl yɛn la mi thil luɔt guiy yɛn ɛ la ɣɔn ɛn ɛ ciɛ thuɔ̱k. Cua i̱ gaat nath läth kɛ riski. Kan jɛ la yɛn, yɛn Chris, yɛn ŋa̱t ni, yɛn yuɔth malä, yɛn ni di la pastor, bia mac cɛ nun bia lɛl, bia wä kɛ rɛɛk, bia kɛ nhiamdiɛn kɛn bär. Latdɛ Christmas la latdɛ jɛ rɛy Nuland. Nɛmɛ, ci kɛn latdɛ bi kɛn ni di ŋuan, bi kɛn kɛ näk ɛlɔ̱ŋ kɛ rɛy Christmas, kä bi kɛn buɔ̱m, bi kɛn yɔr, bi kɛn go̱o̱r, bi kɛn ni di ŋuan, bi kɛn näk. No matter what, te dec thi̱n, ci dec thi̱n. Ram kɛl bä rɔ sacrifice wä bɛ ni di ŋuan bä kɛ näk cäŋ ba lɛ yiɛn kiɛ ba näk. Bä nɛy tɔ̱ bä kɛ col. Kuɛ la nɛy di. Kuɛ la nɛy dan di ti la wä kä Christmas. Mɛn jɛ guic bɛ. Cäŋ ram kui̱ duec mac, duec ni mac la tuŋ ni mac baŋ. Dan nɛy diaal dee kɛ thuk. Kɛ ɣöö nɔ, lathɛ rɛy cärdun yɛn nɛy diaal la ji̱ luaak Kuɔth kɛ pastor, ɛ kɔn gaat ci ja̱a̱c yɛn, ɛ bikɛ wä raar kɛ macin rɛy car gua̱a̱thdan dɔ̱ŋ te bär tekɛn thi̱n. A wär ji̱thädun nɔmɔ go̱r ɔ biɛ bia duɔl thi̱n. Nɛmɛ information mi ci kɛn a duɔl kɛn nɛmɛ clear thilɛ kac thi̱n. Kui̱cɛ ignore, so that's up to you. Thil mi go̱r wiee run nɛn bi nuɔ̱ɔ̱ri wä wiee kɛ ca na näk ca na bar kɛ Christmas. Min dɔ̱ŋ ɛ New Year. New Year go̱r jɛ nɛnɛ yɛn ni diaal tin tekɛ Gambɛl kɛ New Year lät kɔn. Ŋuɛ̈ni diaal math kɔaŋ la yɛn a math kapɛ jɛ cuɔ̱ŋ. Ci kɛn lat mäni ɣöö nɛn dee kɛn coth rɛydan dee kɛ ben kä Nuland ɛ la nuɔ̱ɔ̱ri ti ci kɛn dee ŋa̱c. Bi yɛn mi di̱i̱t kɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t bɛ dhil tuɔɔk rɛy New Year kɛ ɣöö kɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ New Year la kɛn ɛ mäth ɛlɔ̱ŋ. Kä la kɛn ɛ ŋa̱r ɛlɔ̱ŋ rɛy Nuland thil ram ba ŋic. Lini rɛy cär duɔ̱ɔ̱n ɛnɛ dee tekɛ ni ti dee bɛ rɛy Nuland. Kɛ ɣöö nɔ yɛn yuɔth malä tin la ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱ri tin tekɛ Nuland kɛn diaal yɛn diaal. Kanɛ security mi go̱r yɛn a bi wec bɛ tekɛ mal, kanɛ security cua jɛ gaŋ ni thuk lɛ kuänh kärɔ̱diɛn. Area ni kɔn kɛ li̱w kɛn kä wä mini ŋa a bänɛ wi̱c kubri kä. A te mɛn guudɛ ɣöö nɛnɛ yɛn ni diaal ti te kä community nuɔ̱ɔ̱ri kɛ li̱w. Wanɛ jɛ kɔn nɛnɛ banɛ community dan banɛ jɛ luäk kɛ dup ti gööl. Okay. Luäk yɛ cär, luäk yɛ mɛ go̱o̱ri di luäk kɛ jɛ mɔ di yɛ luäk kɛ jɛ. So ci lɔtdä jɛ tɛth. Ɛn däman nuni mak thiaŋ. Kɛn puɔ̱ny di go̱o̱rä ba raar kɛ di go̱o̱rä nɛnɛ bɛ ben moc awareness kɛ kɛ. Mɛn dɔŋ ɛlɔ̱ŋ mɛn di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mɛ go̱o̱rä banɛ la lät. Ɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan dhil moc kɛ nɛy ti bi kɔn gaŋ. Nɔmɔ te wi̱i̱du ca la̱r ji̱ walɛ bɛ tuɔɔk nɛy, bɛ tuɔɔk run, bɛ tuɔɔk muɔlä, bɛ tuɔɔk walɛ. Cɛ go̱r kä cɛ kua̱r nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ go̱r cɛ ji̱n politician tɛt. Thil information bi jɛ kä bɛ jiök bɛ tuɔɔk nɛy. Ban ŋäthni jɛ bɛ tuɔɔk. So bia tekɛ mal. Ku nhial te kɛɛl kɛ yɛ. Banɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn.